Yio̱kä. Yio̱kä. Bɛ ram jɛ ner ci ni ŋäcɛ. Lo̱k telephone kam nhial. Ama yɔt kä. A wä wuru mi gari. A lo̱k bi do̱k kam nhial gari. Okay. Garam yɛn a cap di jɛ dämu. Ba cap di nyɔ jɛ mɔy. Group, group. Ɛn boss kadi. Gat dee kun diel kɛ jɛ cɛ ŋic. Ŋa̱c kɛ jɛ. A bia kapä tämɛ. Kɛ jɛ wani boss. Bia jɛ kɛ rɛd yɛn mi. Kɛ kun ti kɔn ka thin. Kɛ bia tämɛ. Jɛlɛ wan. Wani jul bala bɛ fi. Bia si bai de bia gen si sa we never. Just go beyond, beyond, beyond. Terereren. Beyond, beyond, ten, ten, beyond. Ai, gɛrɛ. Gɛrɛ. Mi nyɔk go̱o̱r ŋäc dämɛ kä ya kam 15,000 cäŋ ran kä yi̱n. Ŋurɛ lɛm go̱o̱r ŋäc nyɔk dämɛ. Wa, ŋurɛ cäŋ ŋurɛ cäŋ lɛl cäŋ. Mama le ma cäŋ ran ma lon ya ma ran ma. Ŋɛ ŋa̱c wä bak ŋa̱c. Wä ji̱n ciɛ pi̱em mɔr yiëë mɔ pi̱em bɛc bɛc lɔŋ kä ji̱n a i̱ kam 15,000. Ama ma le ma ɣar ma, ma ŋän jɛ lun yɛ ma ɣar ma, ma le ma ɣar ma, päl ŋä kä ma ɣar ma, ŋän kuey nɛm dee lat ma, ma le ma dee ma ɣar ma, päl ŋä kä ma. Ok, wur mi ciɛ ŋa̱c wur kɛ la i̱ päl ɣar. Limɛ dik yɛ ma, ma käm ni ŋä dee kä ma bon ma. Ok, wur jɛn cia bon a. Ade mi be ma uliera kule kero ma. Ara ŋui̱ jiɛ gaar yaŋ lɛ kap thikin gaar. Ɛ ŋui̱ jiɛ. Bi nyɔɔdɛ. Gaar ŋui̱ gaar, gaar ŋui̱ mɛ lɛl gaar. Ŋui̱ gaar. Gaar ŋui̱ mɛ lɛl gaar yaŋ lɛ bä käp gaar. Ar kä yɛn ŋa̱ni gaar biaŋ bä käp gaar yɛn ŋa̱ni gaar. Gaar. Jɔn ɛ both kɛ jɔn ɛ inɛ jiɛ ram. Ar gaar ŋui̱ kui̱ ni tuɔɔk gaar, gaar ŋui̱ mi lɛ diɛn dee mɛ gaar. Hello, boss. Ram inɛ i̱ jɛ. Bakɔ naŋ nikä. Okay. Okay, bani jɛ. Gar ni ni yaŋ nɔŋ thin gar kä yɛn ŋa̱n bä gar. Ni inɛ wala. Ŋɔ bi wä thin. Ŋu mi go̱o̱r yɛ, ŋu mi go̱o̱r ŋa, ŋu mi go̱o̱r ŋa, ŋu mi lät kä yɛn. Biɛ lat, biɛ lat ŋi̱cɛ. Ee, gar ma rɛy nyin kä. Ha? Yɛn a nyɔk. Ɔ gar ɛ ji̱n jɛ na. Ma ruac nɛn nɛy kuma gar ma waŋdä luɔ̱ny kɛ ma ba lar mäth ma. Yio̱k bi ŋun tämɛ kɛ gɛɛ ji̱. Ma yio̱k bä kam ji̱ ma gar ma mueŋä purtha ma bä go̱o̱r ji̱ yio̱k ma. Bi kac kac bi ŋun telephone kam nhial. Ma gar ma päl ŋä kä ma gar ma yio̱k bä go̱o̱r ji̱ ma gar ma. Yɛ yuɔr piny la bi tiŋnɛ ma päl ŋä kä ma dämar ma. Gar ya ba̱ny yɛ tämɛ. Wä kɛn ɛ kämɛ yio̱k ja̱ yɛ rol jɔɔnɛ. Ee, so. Gar liepɛ, liepɛ gar, liepɛ, liepɛ gar. Ɛ wä kä ruacni. Ee, i̱ dee gaan ku jiɛn. Ŋam bä kul jiɛ yɔt dämɛ kä thiram ŋa̱c. Ɛn bä lɔ wä na buɔ̱n. talpon jɛn bɛ yɔt. Ar kam kä talpon kä ar tɛ ram dee yɔt kä. Jɛ mɛ na kam raar. Ɔ gar kuɛ tet kä may lony gar dee yɔt kä. Ee, ca gɔr di. A gɔr a bonä. Ji̱n Kuoth in bɛ yey ŋuani diaal kä jɛ. Puɔ̱ny kɛ ji̱ ɛ nhial, puɔ̱ny kɛ ji̱ ɛ piny. Ama ti diaal tin cieŋ rɛydiɛn. Ade kä mɛ la jadid ka. Alo. Ɛn jɛ nɛn ɛ kui̱ ruacɛ. Alo. Alo, alo. Malɛ. Malɛ. An gari dan ya talpon tiath de mor. Oh. Malɛ, malɛ mɔ kɔ, malɛ mɔ kɔ. Ore ta riɛŋ mi tɔt mi tathin. Ɛ? Kɛ riɛŋ kɔ bä dama. Wore go̱o̱r diŋ a luäk wore tɛ gat mi naŋ ni yio̱o̱ mi dan wore kä yio̱o̱ kɛ yilɛ wä nyaayɛ wä lɛl kɛ bee tiŋ wore. Kä puɔlɛ jɔ. Wore kɛn aŋ yɛn kɛn wore kä ya sikin a lath ni ŋuɔ̱t kɛn wore lat kɛn wore ba yiet ba naŋ rul jɔn go̱o̱r ba ŋä naŋ kɛn. Wore kɛ ŋän wore siŋ ram dɔŋ wore guɛy ni ji̱. Ɛ? Kä ni te yɛn thi̱n tɛ. Wore gua̱a̱th ta̱thi̱n wore kuec yɛ wore ni nyin kä ya kä yɛn dhaadu. Ta̱a̱nä muth ba̱ny thimɛ nɛnɛ. Kä yio̱w dan di? Yio̱w kä yio̱w di jɛ nan dhiec. Ɔ, yio̱w di 50,000 pound. Kä la thum ni kɛ ba yɛ kula kɔn kɛ bɛ. Ɔ ba kam kä talpon. Ok. Garɛ go̱o̱r ruac kɛ yɛ. Both. Ri talpon. Hello? Hello, Truk. Thɛm la dee wä rɛ ŋun go̱o̱r ni yio̱w kä. Asma kä lar kua̱r tiath thi̱n wä rɛ dee nɔŋ ji̱ yio̱w. Ŋu? Ɛ cɛ dee mɔ tuɔɔk. Go̱r bi ni col pulis? A wä rɛ ŋän thi pulis ɛn bä cɔl. Kɛ la lär ɛŋ bä kɛ jɛ kä yɛ di. Wä rɛ mi go̱r bi jɛ jɛn ka kɔn dee wä rɛ. Ta̱a̱ kɔn jiäkni kɛ am guruc. Ok, kɛ la gɔaa. Kuɛ mun rɛgam käm ni ŋa rɛgam dɛ. Mun rɛgam a ka̱n du mun. A gɔrä 09 kɛ 18 kɛ 74 kɛ 18 nyɔk. Gɔaa jɛ mɛn ɛ jɛ namba du. Ɛ 09 18 74 kɛ 18. Ɛ jɛn namba dɛ nɔ. Ya, bä jäk ji̱ täämɛ yio̱k. Bia iluny jɔk gar mɔ. Ci nɛ kɔ, shabab jaŋ talpon. Ɛ talpon la kä gar mɔ, gar mɔ te din gar. Ay, mishkila. Ar kuar yɛ mi te dian gar. Ili school fees gar mɔ tɔɔdɛ kɛn bä jäk jɛ. Yɛ jaga shabab garɛ. Tɛ gua lɔŋ gar. Luɔnyɛ, luɔnyɛ, luɔnyɛ wunu. Nä pät. Kuri kän wä. Cɛ dee nyɔal. Wä kui̱. Yalla. Ar malɛ. Ready? Mal puɔ̱nydu. Kursi na kɛl ar mal biɛl ɛn dee. Okay, bala ma. Kini nɛn maar ma lat kini wä dee yit jɛ rol Jonathan. Kä mɛ la riɛm di lɔŋ ɛ. Riɛm di ni ni la. Mi pɛn mi kɛ lɔŋ mar mar. Pressure mi bɛy bɛy wärɛ. Sikin a lath ni ŋuɔ̱t kɛn go̱o̱r ni nöörɛ kɛn. Kɛ nɛy ti ɣaar. Nuɔr mi nan ka̱c thiec kɛ puɔn den dɛn yɛ di. Nuɔr wärɛ yio̱w dɛn kɛn ni̱n te kɔn ni̱n te wal lɔŋ. Ɛ diɛl mɛ a wä lɛl ɛ kɛl ɛ jɛ gat mɛ. Oh, kir kɛ kun luɔ̱k ɛ piɔw. Ya, ka luɔ̱k ɛ piɔw. So duɔ̱p dee pi̱i̱n ɛ kɛ bä ɛn ɛ yɛn duɔ̱p ɛ dan ɛn ɛ tim cäŋ ɛ dan. Tiɛm ɛ jɛ. Ruacnɛ kɔn ci lat gat maar ca lɔc ca thiap ɛ kɛn. Kä ŋän thil ŋä raan mi guɛyä. Jɛn ɣöö el mi duɔ̱ɔ̱r kual ɛ jɛn bä duɔ̱ɔ̱r duran mi go̱o̱r ŋä kɛ den bä kul piny. Okay, okay. Ka ilɔ jɛ tɛɛ lɔŋ ma mi ruacdan la lat ma. Amɛn ŋän ma dee maar ma ilɔ jɛ tɛɛ lɔŋ ma ko ci tëë dee yɛ kɛn ma wal dee li̱w ni ŋän ma dee ŋän a kɛn gaar. Ji̱nɛ. Ëë diaal ci ŋa̱r kɛ Kuoth. Kä la̱th kɛ ruaacnä kɛ diaal ti ciɛ lat la̱th kɛ lät. Lar Mɛthia inɔ kɛ gat man. Ruac mɔnɛ ya gɔ̱r kä Mathiu. Kuɛ la̱th kä ciö 12. Bäthi 45 ɣɔk ni kä 50. Ala ji̱n täämɛ. Mi ciɛ mɛ gɔn ɣöö bi jiee bi kɛ päl. Ti bi ŋa̱c ɣöö ji̱n dämaar kä ji̱n dämaar Mɛthia. Kɛ kui̱ mɔ ani duɔ̱ɔ̱r mi ŋɔ̱ŋ ji̱. Ɛnɔ ani duɔ̱ɔ̱r mi ŋɔ̱ŋ ji̱. You are free to ask. Nɛ mi thil ɛn ba lar ji̱ ni wä thil ɛn. Biɛnɛ ni ɛ wala wee wä kiɛ from today onward bi ŋa̱c ni ɣöö ji̱n dämaar. I̱ ji̱nä. Kat ma ta̱a̱ tek ji̱. Kä yɛ ci jɛn ta̱a̱ tek nɛy diaal ti cɔal kɛ rɔ ji̱ duël Kuɔth. Ta̱a̱ mɔ ka̱c mɛ nɛn Christian ti kɔ̱kiɛn. Lɔ jɛ tɛth lɔŋ kuëë mɛ dee la tämɛ lal. Rɛy dee tha̱a̱ŋ tɛth lɔŋ mi di̱i̱t tämɛ. Mi wä guiy ɛ bä jɛn ta̱a̱ go̱r Kuoth ɛ. Thurɛ ki ji̱ bä ciaŋ mi wä kɛ. Ba gat ma ŋän ka̱n go̱o̱r dee lo̱c jɔk. Gɔaa lɔŋ dämaar gɔaa. Cieŋ mɛ cieŋdu. Anytime if you are free la berɛ ban la bi muɔ̱ɔ̱ŋ bä. Kä tɛm mi go̱o̱r bä bi yuar kä tɛl kɛ. Cieŋdu nɛ mi yodɛ nɔ. Ŋi̱i̱c nɛ wal ɣöö ji̱ dämaar. Ya. Tɛn ɛ tɔ̱ kiɛn la guiy ɣöö tɔ̱ŋ dɔ̱muɔɔrä ŋi̱i̱c nɛ bä lä ni ŋa̱t idiɛn. Ŋa̱t ram kɛl kɛ bä. Gat ma kiɛ ri mɛ pär wec. Gaa lɔŋ. Gaa lɔŋ gaa. Gaa. Ɛ kuc lar jɛ yɛ ŋuɔ̱ran ɛ lät kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ ŋäthä nɛmɛ. Bɛ rep dee jɛk cäŋ kɛl mi ɛ nyuur naath di̱i̱dɛ. Mi ɛ moc kɛ pi̱w di̱i̱dɛ. Mi ɛ moc kɛ mi̱eth di̱i̱dɛ. Mi ɛ com naath di̱i̱dɛ. Mi ɛ la̱t luaak di̱i̱dɛ. Kä bɛ tëëk mi do̱raar jɛ. Ba duer kɔn päl ikä kɛ nhök kɛnɛ ŋa̱th. Liaŋdɛ cäk rɛy cuc ɛ kuany banɛ lät kɛ kɛ loc piny ɛ. Kɔn thom nɛ rɔ la muc ti gɔw ti thil bɛl. Cuanɛ guni tɛth luaac piny gua̱a̱ mi a ben ni bɛ thiap kɛ ri̱ŋ. Bɛ riaŋ.